So ndingenile kwi-squad se-Kaizer Chiefs ndajonga uba okay Kaizer Chiefs izodinga ii-signings ezingaphi. Like ungabuzi ba hayi Kaizer Chiefs izosayina njani ii-players i-coach engakafiki. Bafethu i-modern football ayisipani kakhulu la way ba i-coach funeke ibe yesayina ii-players majita. Orlando Pirates nansi iwine i-league, yawina i-Carling Knockout, yawina MTN 8. Uwadu khangazenza signings ngokwakhe. Sundowns iwine i-CAF Champions League. La coach uMiguel Cardoso khangazenza signings ngokwayo. So ayisipani la way lo mbuzo okanye le point yoba hey i-coach ayiyo sayina ii-players. Lo mbuzo okanye le point ayisenamanzi ngokumajita. Ngaya even worldwide kwezinye clubs nase-England nase-Spain i-coaches most yazo ayizizo ezisayina ii-players. Majita namahrotman, welcome back to i-channel bafethu. Ndizokwenza i-video series enizoyithanda majita. I-players i-Kaizer Chiefs efuneke izisayinile, efuneke izijonge. Lena i-video ijonga Kaizer Chiefs izodinga ii-signings ezingaphi bafethu before next season. Siyazi lo Kaizer Chiefs next season izawudlala up to 60 games ngenxa ye-CAF Confederation Cup. Kwi-MTN 8 ne-Carling Knockout plus ne-Nedbank Cup silindele ingene nzulu kweza cups ingaphumi ki-first round, so i-games zingafika ku-60. So ndingenile kwi-squad se-Kaizer Chiefs ndajonga uba okay Kaizer Chiefs izodinga ii-signings ezingaphi. Like ungabuzi ba hayi Kaizer Chiefs izosayina njani ii-players i-coach engakafiki. Bafethu i-modern football ayisipani kakhulu la way ba i-coach funeke ibe yesayina ii-players majita. Orlando Pirates nansi iwine i-league, yawina i-Carling Knockout, yawina MTN 8. Uwadu khangazenza signings ngokwakhe. Sundowns iwine i-CAF Champions League. La coach uMiguel Cardoso khangazenza signings ngokwayo. So ayisipani la way lo mbuzo okanye le point yoba hey i-coach ayiyo sayina ii-players. Lo mbuzo okanye le point ayisenamanzi ngokumajita. Ngaya even worldwide kwezinye clubs nase-England nase-Spain i-coaches most yazo ayizizo ezisayina ii-players. So amakhosi shop up azoreleasa ii-players but i-squad funeke si-improve every season. Masiqaleni from eback ye-front bafethu njengokhawuleza sijonga aba-Kaizer Chiefs eziphi players zingaphi ii-signings abazozidinga. Goalkeeping department bazodinga signings pha nangona ehamba ufika Crentware. Kaizer Chiefs funeke ivule i-foreign sport. Xa kuhamba uNtware Kaizer Chiefs izokwazi usayina enye i-foreigner. Awunokuhamba uNtware Kaizer Chiefs izokwazi usayina enye i-foreigner. Ukwazi uba ne-foreign player ahlale ebhenjini. Lo foreign sport i-clubs funeke zibe na 5 foreign players i-team icho i-quota ye-PSL. Awunokwazi uba ne-play 1 e-foreigner ihlale nje ebhenjini ayidlali. That's a wasted foreign sport. Brendan Peterson, uBruce Vuma nangona ekhonsweni bafethu usene-contract, I think kushiyeke 2 years i-contract yakhe uBruce Vuma, so akazuhamba and akazuthengwa. Uzohamba uNtware gqiba ipromote uThakalani Mazamba. Right back Kaizer Chiefs inazo right backs i-covered. Left back Kaizer Chiefs funeka isayine player. Nkanyiso Shinga khangalenze ixesha. uPaseka Mako akalenze ixesha ayisenguye uMako. Bedlala even noFabian McCarthy babekhona ababantu. So iKaizer Chiefs i-left back izoyisayina. Central defense iKaizer Chiefs seyisayine uThabo Moloisane from Stellenbosch FC. uRushin Dotley uyabuya. Aiden McCarthy uyahamba. Kaizer Chiefs isenayo noGiven Msimango usene 2-year contract Kaizer Chiefs. uQuinika uZitha usayine contract entsha. iKaizer Chiefs inazi DDC players ezidlala kwi-central defense ezine-talent ebezihambe zaya on loan. uXolani Xosa eBotswana wafika wadlala phana. uSiyabonga Gumede waya ki-Alexandra United wadlala phana. uSima Bobo waya ki-Bochodi Chiefs, ndiwona gama ya team yaseBotswana. So enye yazo izawustepa up. So iKaizer Chiefs seyisayinile central defender aziphinde isayine enye. Central midfield iKaizer Chiefs idinga 2 central midfielders. Uyahamba uOxmthethwa, uyahamba uGeorge Matlo. Kaizer Chiefs ayinokwazi ukuxhomekeka kuLebohang Mabo noSipho Sihlendlovu qha. Kaizer Chiefs lo nto ithi Kaizer Chiefs ifuna 2 Mosman, not just 1. 2 central midfielders Kaizer Chiefs ekufuneka izisayinile nakanjani for next season. And then ki-attacking midfield Kaizer Chiefs ayinokwazi ukuxhomekeka kuMduduzi Shabalala qha. uGaston Sirino ayicacanga into yakhe noba uzohamba okanye uzohlala,
but noma uyahamba okanye uyahlala abanomane attacking midfielders eziyi-2 qha uMdu plus noSirino. Kaizer Chiefs funeka isayine attacking midfielder. So that is 3 signings. Left back, 2 central midfielders plus ne-attacking midfielder. And then key wings Kaizer Chiefs uvele by uGrand, uMfundo Vilakazi uGrand, Claude Lilebo uGrand. And izitori bathiwa yavaya isources zakhona hayi zalaqazisa. Ulanduza uphule mode yakho Grand kum. So Kaizer Chiefs key wing noba i1 nje ngaba Grand. Kaizer Chiefs nje iwinga i1 ngayisayina nayo. And then striking department Kaizer Chiefs Tashreeq Morris uyahamba, uEtiosa Igodaro uyabuya ki-injury, uFlavio da Silva uyahlala. But since bakuhamba uMorris and my-3 lamajita 2 similar ngo-number 9 abengekho mobile kakhulu, Igodaro plus noSilva basimila kakhulu. So Kaizer Chiefs funeka isayine unye unumber 9 ongafaniyo nalamajita, but unumber 9 usistriker ne, but more like number 9 omobile kakhulu. But basifuneka badinge nje unumber 9 odifferent obaleka more or pressa kakhulu. So nazo bafethu zingaphezu players z5 ne, z5 or 6 ne, left back central midfielders ezi2 plus attacking midfielder ne winger plus ne striker. So Kaizer Chiefs funeka isayine 6 players. Siyayazi bafethu bakuseni modern football funeka ube nazi options noba uzodlala CAF Confederation Cup funeka ube na 2 or 3 players in each position. And Kaizer Chiefs le season singena kuyo ezi players z6, both ezi positions z6 funeka Kaizer Chiefs ithole players for zona. Ngizakwenza i-video series yami ngoku nge-players Kaizer Chiefs efuneka izijongile.